Tere, mina olen Sandra Mikli ja me koos siis Pauliga räägime teile välismaiste otseinvesteeringute taustakontrolli mehhanismist. Kuna me oleme parajasti tegemas Tartu Ülikooliga mõjude analüüsi sellel teemal, et millised valikud oleksid Eesti õiguskorras kõige sobivamad ja tooksid kaasa kõige vähem mõjusid, samas oleks tagatud siis selle kontrolli eesmärk, siis on praegu paras hetk tekitada diskussiooni, et millised need valikud siis õigusaktis olema peaksid. 2019 on siis Euroopa Liidu tasandil võetud vastu selline üldine määrus, mis sätestab kohustuse liikmesriikidele hakata kolmandatest riikidest pärinevaid investeeringuid kontrollima, kui need võiksid avaldada mõju siis avalikule korrale või julgeolekule. No esmalt on selle puhul väga suur küsimus, et mis on need sektorid või tegevusvaldkonnad, millal seda taustakontrolli peaks rakendama. Et sellest võib tuleneda ka suur majanduslik mõju. Kui siduda siin eelnevate ettekannetega, siis investeerimine idusektoris on eks ju igapäevane küsimus. Kui selle sektori mõni ettevõte satub selle õigusakti kohaldamise alasse, siis on investeeringu tegemisel üks selline nagu avalik-õiguslik takistus või siis lats, millest üle hüpata juures. Mistõttu on mõistlik, et see kontroll oleks siis võimalikult kiire ja tõhus mõlema osapoole jaoks. Aga nagu öeldud, siis eesmärk on tegelikult ennetada selliste investeeringute tegemist Eesti riigi jaoks strateegilistesse valdkondadesse, mis võiksid tuleneda kolmanda riigi näiteks luurega seonduvatelt isikutelt või oleksid muul viisil kuritegeliku taustaga. Ja selle osaluse või siis olulise ettevõtte osa omandamisel me räägime võrdluses teiste riikidega investeeringutest, mille tulemusel võidaks omandada siis vähemalt üle 10% teatud ettevõttest. Nüüd edasi, et mis on need majandussektorid siis, mida võidaks hakata kontrollima ja mida me oleme siis ka analüüsinud võrdluses teiste riikidega. Need on näiteks elutähtsa teenuse osutajad ja sealt võib tuua näitena energeetikasektori, kaitsetööstus, aga ka meediateenuse osutajad, näiteks siis olukorras, kus kolmanda riigi ettevõtte võiks Eesti meediaettevõttest omandada olulise osaluse. Aga nüüd ma annaksin sõna Paulile, kes räägib siin Soome näitest. Jah, aitäh. Et nüüd see oluline küsimus selle seaduse juures on see, et kuidas seda täpselt hakatakse rakendama. No üks küsimus on see, et millele ta konkreetselt siis laieneb ja teine on, kuidas seda rakendatakse. Et noh, üldiselt me võime eeldada seda, et kui see protsess on piisavalt valutu ja sarnane protsess toimub kõikides Euroopa Liidu riikides, siis ilmselt sellel väga suurt mõju investeeringutel ei ole. Aga me juba näeme sellest, et kuidas erinevad riigid on selle vastu võtnud. Et siin on väga suuri valikukohtasid ja siin on Eestil võimalik endale ka päris korralikult jalga tulistada. Et Eestis ei ole alati need eriti sellised protsessid, mis hõlmavad välismaalasi kõige sujuvamalt välja mõeldud olnud. Nüüd ma räägiks Soome näites natuke täpsemalt sellepärast, et nüüd Soomes on pikk kogemus analoogse seaduse rakendamisest. Neil on see kogemus juba aastast 1939. Neil on kogu Euroopa Liidus liikmesoleku ajal selline seadus kehtinud. Neil on siis seega väga pikaajalised kogemused, kuidas sellist seadust rakendada. Ja seetõttu tasub vaadata, et mis nende kogemused siis on. Et kahtlemata Eesti ei pea kõiki samu valikuid tegema, mida Soome on teinud,
aga kindlasti tasuks vaadata, et kuidas nemad neid asju on lahendanud. Et Soomes kõikides materjalides, mis seda teemat puudutavad, nähakse ette kahte põhimuret. Ja üks on see, et need meetmed peavad olema proportsionaalsed, et nii tagajärgede kui ka koormuse osas. Ja teiseks, need meetmed ei tohi hakata takistama välisinvesteeringuid. Ja Soome kõikides oma blankettides ja materjalides rõhutab kogu aeg seda, et nende meetmete eesmärk ei ole takistada või aeglustada välisinvesteeringuid. Nüüd üks nii-öelda oluline aspekt, kuidas Soome siis seda tagab, et neid välisinvesteeringuid see ei takistaks ega mõjutaks negatiivselt, on see, kuidas seda kontrolli teostatakse, kuidas tagatakse, et see halduskoormus, mis siis sellele ettevõtjatele investoritele juurde pannakse, et kuidas see võiks olla võimalikult minimaalne. Et no, siin see algab erinevatest väikestest asjadest, alustades sellest, et kuidas näiteks neid andmeid saab riigil esitada, kas piisab lihtsatest e-mailidest või eeldatakse mingisuguid formaalseid nõudeid, kas nõutakse mingisuguseid apostille, mis dokumente on vaja tõlkida, mis dokumente võib esitada ja kuidas inglise keeles. Et kõik sellised valikukohad on ka Eestil. Siin on Eestil võimalik siis teha see protsess välisinvestorile keeruliseks ja kalliks või siis on võimalik teha see välisinvestorile võimalikult lihtsaks. Et see on kahtlemata asi, mida tasub jälgida, sest see võib meid kõik hakata mõjutama. Nüüd üks oluline küsimus on ka see, et mis suguseid andmeid küsitakse. Kas küsitakse ainult neid andmeid, mis on vajalikud ja mis võimaldavad siis riigil nii-öelda ise oma uuringuid edasi teostada või kas küsitakse ka selliseid rohkem tore saada andmeid, mille kogumine kindlasti on investorile keeruline ja kulukas. No, muidugi see võib selle riigi jaoks seda asja mõnevõrra lihtsamaks teha, aga kahtlemata muudab siis neid investeeringuid kallimaks ja keerulisemaks. Nüüd sellest proportsionaalsusest rääkides, Soome on lahendanud enda jaoks selle küsimuse, et kuidas seda, millal ja kuidas seda seiret tehakse niimoodi, et neil on siukene suhteliselt kitsas kohaldumisala, mis puudutab sisuliselt kaitsetööstust ja teatuid elutähtsaid teenuseid, mitte kõik ainult teatuid, mille puhul tehakse kontroll eelnevalt, mille puhul see kontroll on alati kohustuslik ja see peab eelnevalt tehtud olema. Ja siis on ta on jätnud endale siukse oluliselt laiema ja ümmargusema kohaldusala, kus riik võib ise hiljem otsustada, et ta tahaks ikkagi kontrollida seda. Ja selles nii-öelda ümmargusemas alas nüüd siis see kontroll toimub tegelikult pärast tehingut. Ja nüüd seda proportsionaalsust on siis saavutatud sellega, et nendel puhkudel, kus siis jõutakse tulemuseni, et seda tehingut ikkagi ei või teha, siis sellisel juhul, kui see tehing on tehtud, siis selle tagajärg ei ole mitte tühisus, vaid selle tagajärg on see, et antakse tähtaeg, mille jooksul sellest investeeringus siis peab, sellest tuleb loobuda, näiteks see võõrandades. Nüüd Soome pikaajaline kogemus selle seaduse rakendamist on selline, et Soome ei ole kordagi ühtegi tehingut ära keelanud, aga Soome on seadnud tingimusi. Ehk Soome on teatud ettevõtete puhul seadnud tingimuseks, et teatud välisinvestorite osakaal ei tohiks ületada näiteks 50%. Aga ma hetkel lõpetaks.
Ühesõnaga, Eestil seisavad sellel kevadel ees suured valikud selle valdkonna reguleerimisel. Eelnõud veel ei ole. Avalikult kättesaadav on väljatöötamiskavatsus ja see määrus, mis annab siis üldised põhimõtted. Aga mida konkreetselt reguleerima hakatakse, et see siis alles tuleb. Nii et me täname omalt poolt.